Ile tua nei fiafi le whaafonga mai stato o tunu o sono ma o tamalawa whaatalo whaatu I le swafa man malo Yesu Keriso wha malo ia te o tau le folau malo foi le Tuputupu Yesu tato o tunu o tono mo tamalawa le nei foi aso ia ma le tato folaunga ia mai se foi le tūlanga o lo ia le talia peo se whai unga mautu ia o le whainga whitwhilinga su tato o tunu ia I se whainga malo le atula I mai e tau aveina ia su tato o tunu le isi lima tau sanga wha malo ia te o tau te iloa lava lungala lo le tato folaunga lo tato iai nei ia e le whaingo fi o lo tato ola ina leo lango le ola I le Faatuatua ia le whaapea ona I pea tātou prokalame ma tātou wa onga o lo whaapea na whaangasoro ina le upartusi whamai e tupu le Faatuatua le taulongolongo e ala leila na fiongo pa ia o le ala fo ile nao le whaatino ino le tātou prokalame ina ia mawhai o na a veo se whaamanuianga ia te oi ia tupu ai lo Faatuatua ia ala fo ile taulongolongo atu le fiongo pa ia le atua ia whaapea fo I o na to telenisio le ahuso ia mai lato umalavo pa anga le tātou ngā ruenga ia o lo whaapea fo I o na whaatino ina nisio lato Bible study le nei fo I tu la wha mahalo ia te o tau mahalo le ngā lue au te whaatalo whatu fo I le pa ia mani malu si tātou tunu ia le ua maua le amanoa e mafuta mai so kala kasi whaatalo whatu ia te o tau whaatalo whatu le uso na ia sau whailau tusi le ilua mahalo so I fua uso whaatalo whatu ia mesisi o tu finele na ia Catherine mana mafuta mai nei Australia mahalo ia te oe to fine mahalo le onusai talo I le atua ia whaapeona whaola na whaamalolonga ia te oi ia I le anga le leo le tātou tutu mau le Faatuatua au e te whaavaivai e tu mau le Faatuatua le tātou o ia o le atua whaamalolo mai one sio lo mafuta mai se unga mania whaatalo whatu malor soifua tupu lau fali lino whaatalo whatu fo I le ia to fine ia tinei ma lo lava soifua tinei ma le usofa episkopa whaatalo whatu ma lo soifua eli luanga lau soli petaia whaatalo whatu fo ia Sophie e fu ngaloi tie lo mafuta menai au se talia ia le ngata I le whaatalo whatu fo I le tina ia waina welese ma lo lava soifua whaatalo whatu fo I Shirley Leipen ma lo lava whaatalo whatu swafa man malo Yesu Keriso ma tu atu ia lau sunga fo I ma le whanau talo sanga Davy tui maledi fano whaatalo whatu ma lo le soifua whaaftai mo alo whaanga whaatalo whatu fo I le uso ia Von Skipper ma lo lava uso ma lo le tautua whaaftai le atua mo lausunga ia ma lau tautua fo I eisio tātou watunu whamalo atu se unga mania whaatalo fo I ia Halevalu na waki whaatalo whatu fo I Vaioa Moli ia ma lo lava soifua whaatalo whatu ia te outou ia le ngata leo Emily Cray ma lo lava Emily o amaina ia Hawaii whaatalo whatu ia te olua ia ma le ainga whaatalo fo ia Sina Paulo ia Leone ma e ta Noa whaatalo whatu vi ia le atua reupena whamuina whaatalo whatu fo ia Manika Whalefa le ngata leo Paia Fotu whaatalo whatu swafa man malo Yesu Keriso ia mai tātou umalava so vita mania ma lo soifua e le ngata fo I leo te whaatalo fo I o lo whaapeona live streaming le tātou tātou prokalame I lunga le YouTube le taimile nei a whai mo I lātou e fia whaongaina le YouTube e whaapeona nga ia I tu ina I lunga o lātou TV e leo whaapeona tu ina atu lunga le YouTube live whaatasi e whaatai fo I le tua I le tenkolosi whai ona tātou whaongaina le tātou talo la matali o le tātou prokalame le tua le mātou tamavi ia la o fio le nei a fiafi whaafetai lo fi le mo wala au fo I lo fi le mo se e tu ina I tutonu o mātou lotonga lua mai lo wanganga tama o sauni tama e whaapeo na tapena ina le prokalame tu ina atu tama lo unei tangata I lau fio te fesoso ani mai au mai le fi le mo I lo unei tangata ma lo unei loto se I whaapeo na tu ina atu lau upu ia whaapeo na aluatu a veo se upu e mama a veo se upu tama e whaapeo na whaola ina ai le nganga ia tupo I le Faatuatua o lau whanau a o mātou whaalongolongo le nei a fiafi fesoso ani mai o e tama ma lo nganga pa ia ha o a ima whaatonu mai o e tama I o mātou tangata I o mātou maua le
le upu moni mai la o fio ai me se le upo le ola i o mātou malama i la upu ina ia auane i mawhai le ti a polo o na ngau ia la upu i o mātou loto ia pa ui se ele le lei ia pala ma ia vi ia ai maola mai ai ia se fua le lei e vi ia ai la o fio tu ma watu le vi inga ia te oe nei ma se ia o i le whaavavau lava amene ma amene Haleluia. Nena ia fiafi o so ina tātou plokalame i le Faatuatua. To i loana tātou tatano mai lava i le Faatuatua i le mai asolen te nei. Lena amatalia ai lo tātou tatala noa i le Faatuatua e ao o na tupu le tātou Faatuatua. Amen. I le tātou savalinga whaaleanganga ia malo tātou tulanga o lo iai tātou i le teimi nei mara tātou fōlaunga. O lo tātou talanoa ai la i le tāu o le Faatuatua i ona vanga ese. Amen. I ona vanga ese. I le tātou tusi whaitau o lo whaapeona. Whai mataula taula inga o le tātou whaitaunga. Tusi le nā Roma. Roma lo na mata upo e wha. Ia ono na whai upo e sifulma le ono se i o whai upo e sifulma le lua. Tātou whaitau ai ma tātou mawhauwhau fo ia e wha moe fo le nganga o le atua ta tātou nea fiafi. Ea po whia a ngā i tātou prokalame, amen. O kā koe whai whapenga ka kōmea, e kai mie kā ko kāpenga. Hei fo te me sa o le nganga o le atua e tātou mata upu. O whia lava la mea la ka ko wōr ngea fiafi o ngā kā ko wā. Tātou wha moe le nganga o le atua, amen. Whai mai o le mea lea, e maua i le Faatuatua le mea na fola ina. Ina ia maua i le alofa tu noa, ina ia tu maulea i le ainga umalava. E le tuli i le ua i le tu la fono, ai o i le ua i le Faatuatua o apera amo, o le tamā o ia o i tātou umalava. Pei ona tu sia, wa outo fia oe e whaima tamā o nuu e tele, i luma o le atua. O lea na ia Faatuatua i ai. O le whaaola ia o e ua oti, ma le na te wala awina mea ua le ai, peisea i ua i ai. Na ia Faatuatua ma le whaamoemoe, a ua le ai se mea whaamoemoe i ai, ina ia avea o ia matamā o nuu e tele. Pei ona feta leia mai, e whaapea lava lau whanau, e le i vai fo i lona Faatuatua. E le i manatu fo i lona tino ua oti, po ua se lau ona tausanga, ma le manava o fo i o Sara ua oti, e le i masalo vale ia ma le Faatuatua i le mea na fola ina e le atua. A ua malosi tele o ia i le Faatuatua, ua vivi i atu i le atua. Wana mauti noa foi e mawhaia ia te ia o na whaia o le mea na fola ina e ia. Whai upe lua sifumalua, o lea foi ua tā ua ai lona Faatuatua, o le a miotonu. Vi ia le atua, e na o le Faatuatua, tātou te maua ai le folafolanga le atua, so o se mea lava i to tonu folafolanga ma poloa inga le atua. E na o le Faatuatua lava, e mawhai ai ono tātou maua. E te le maua mai ini au ngā luenga le lei. Amen. Hallelujah. Aole a tātou wō tātou titoe va ai to tono lai fionga pa ia le atua. Ne fiafi. E tā ua le Faatuatua. E aua nei ngalo. So se taimi lava e. Ia whate ta inga so se taimi lava e. Sa uni e se tama fusu le alu e fusu le maia. Whaapeo Joseph Baka le la a sa uni e fusu. E sa whaile interview a Joseph Baka. Ina ua fesilia tuai ia le au au tustala i lana tāpenanga. O le alau tāpenanga nau iai. Whamari tāla Joseph Baka. O lana alu i lungo le YouTube. Na alu va ai umai fusu anga Anthony Joshua. Na alu mata iai. Pe o le alo na malosi anga a o le a fo ilo na vaivainga. Po o a na malosi anga ai fo Anthony Joshua, o le a fo i ona vaivainga i tonu o le ta alonga.
Nā lue sa ili po o fele vaivainga e mawhai ina ia whaato i lalo ia Joseph Baka. E whaapē nā fo i lale. Excuse me. O le whaatuatua. E mawhai no tātou wa ai le whaatuatua i le isi tū. Ai awana i ngalo ia te i tātou. E tā ualo tātou wa ai le isi tū. Po o le ale mea mā fuaina le work mā a fia lo tātou whaatuatua. Amen. Hallelujah. E ta tauno tātou i loa. E mawhai no tātou wa ai i le isi tū. Ia po le ale vaenga a fia i lo tātou whaatuatua. Ona a tala noa ina lo le mta upo le whaatuatua. Ia te au o te whaatusa ina i lo tau mawhai le tu i lalo se la au tele o lo o tu i tonu o sea. O se putuputunga o la au. O le winga o la utala i oi vai loa i si matou nuu. E le matou whanua tele, e le whanua o le matou ai ngai tua. O le kele lau kamalingi i kongo le whanua nga ima meo ulu o koko. Kele fo i lea. E la le tamalingi la po a fo i le sa tu i o ngā tutonu. Ia e kukuenai au kafa mo meo fua o fau o isi umala au i au tafa. Na mana o la ia lesi a inga na mana o e a foi. Na o tu whaangoi pe mawhai o ngā kai la lor kamalingi. Se i a foi. Se i whau ili mo le vaa. Le vaa fo i le pau pau. E whako leo e matou o la ia tā la lor tamalingi. Ina o matou atu. Kusor kamalingi fo i lele e tūlo ngā tonu. O le mea o kama i whau o le koko o kamalingi au kafa fo i lele So ele i mawhaina matou atu loa kālo i la lor kamalingi. E sea, ono le tele i o isi la aula i au tafa e au ona, e tatau ona ave ese mua. Ai unga e kakaunga kosor kamalingi, fo i le pa use i se tu ea, e le o yaingi ulu, e le o yaingi mo, wei makola au koko, fo i o ngai ununga ola i foa. O lea fu la tau mawhai a kārka malingi i a pa ure waha uru au hi pa uru ngole uru lona winga e te tau ona manino le leipe le leilau wa ai le tu o le la au ma te malingi mako me mua langa whai mako aku wha mama uma au tafa wha mama uma au tafa ina ia tu tasi marika malingi le la ka inga o uma longa wha mama ia whako a ka loa ia e kosor ka malingi whameritala tu spa ia o fea lava le me pa u ia le uru o le la au o ina lava e taati ai. E whaapē nā fo i la tala noa ino le mata upo le whaatuatua. O le whaatuatua o le main topic lea. Ai o le tele i o isi mata upu iona au tawhai ao no tātou tala noa ina mua. Pē ao no tātou e ao na e malama i ai. Amen. E ao na ea ina ia mawhai ona tū tasi ma le mata upu le tātou te tala noa i ai. Amen. Whaapē nā fo la lai whiawhi nei. E mo o mia la lo i loa le lei o le whaatua mai tu ese. E alu lesi ku e kei loa mai, e alu lesi ku e kei loa mai. Whia lava la lei ku e kei alu ai. Ma koe mangingo ala wa ai. Pe a umona wha o na tātou tatanoa hina i anai siona mata upui au tafa. E o fo le ti apolo, ono le ti apolo. Pe no whai atu ina ua whai le whaatatanoanga ma Joseph Baka le ilungo le. On social media. Fo mai nā lue wa ai po o nā lue study ia vaivainga. O Anthony Joshua ina ia mawhai ona whaatua i lalo. O le whaatuatua, e iei lona fili e mawhai ei ona to i lalo le whaatuatua. Amen. E iei le fili, le la tātou tatanoa nea fiafi. Ona e saule ti apolo e ui mai le itu e te leiloa. O le ngaoi, e le sau le ngaoi e tau mai a te oe lea. Le teimi e sau wai, e sau le teimi e te lei lo hai. E sau fo i le ngaoi le teimi e te le mata lai. Ai ui mai fo i le itu e te lei loa. E le ui mai lumar whaito to o le ngaoi. E ui mai itu e le itu e te le o wa ai atu iai. Po le itu e te le o i loa. O i nā lai ui mai e le ngaoi. Amen. Tu sa la pei fo o Eva. Eva ma a tamu. Sa wha apeo o nā. Sa whaapea ona whaato i lalo ina le ti apolo. Aisea, la te le i loa le mea e tau o le oti whaale anganga. E le i malama ia Eva ma atamu. I le a fianga o lea. O le oti whaale anganga. Lona lua, la te le i loa a fianga o lea. O le mea tau o le i loa le lei. Ma le leanga, la te le i loa. Fato ala i loa ino uanga sala. Ai la te le i loa mua. Hai?
E la te le I loa le taua a fo le si vai la te le I loa le ta o le upu le atua. La te le I loa e fa pena fo I le to a tele o ke risiano. La to te le o I loa le ta o le upu le atua. La to te le o I loa fo I isi vaenga ia ma fai ona ui mai ele ti apolo. Ma faato I lalo le tatou faatuatua. Amen. I te tono le tusina Roma na tatou fai tau nei. Na I tara noa mai ai fai apur amo ma faata I ta inga. Fai meila I o le tala le tuspa ia. Ele I manatu apur amo I lona tino. Ua oti. Po o se lau ona tausanga. Ma le manava fo I o Sara. Ua oti. Fai mai ele I manatu ai. Ai fa mai le foi upu e lua se fulu. E le I masalo vale ia ma le faatuatua I le mea na folafolaina. Pe ona tātou tala noa de tātou mata upu na sei ma vai mua atu. Le aso tofi le na tenei. Na tātou tala noa e tā ua lo le faatuatua. O lona winga e iai le folafolanga e fia faatau no wina. Amen. E tā ua lo le faatuatua o lona winga o la iai le folafolanga la e fia faatau no. Lona wing o le faatuatua e tu wai lunga le folafolaga. O le folafolaga foi. O folafolaga le atua. E pei lava o le feagainga foi lele tusia. Atu tu se kalatia. E tu tonu le tusi le kalatia o lona mata upu e tolu foi upu suma lima. Na faatu sai e paulo foi mai. Le au soi o upu atangata o te fai atu ai nei. E ui lava na o le feagainga ale tangata, a fai ua faa mauina, e le ai sena te tatalaina, pena te faa popo ina, hai se mea. Lai faa tu sala i lau contract fo le te fai tauina, le vatu o ngā ruenga. O tangata Samoa, o le toa tele I o tangata I nei ai New Zealand le lau tanga fai ma faa ta inga. O le toa tele I o tangata Samoa na ona au mai lava o le konkalake fo I lele whai ngā ruenga. Onga o lae desperate fo I lele e mana o mia se ngā ruenga. Na ona au mai lava, o le a lava le me au mai le tangata Samoa. E le o tangata oma, a o le isi vaenga. Au mai loa saini. E au noa masona tango e whai tau, po o le a le mea lai to tonu o le a. O le a iainga, o a penge fiki o le whai ngā ruenga. O le a fo I le a. O a fo I mea a fiai oe, o a mea ma fo inga kuli oe mana ngā ruenga. O le a lau responsibility. No atu leo tangata Samoa o atu whai ngā ruenga. E ese ale mea lana tusi to tonu o le ngā ruenga e langa responsibility. A walu atu whai le mea le I whai atu e whai ese ha. E le I whai taua langa konkalake na avatu iai. E ese ale konkalake sa avatu. Ese le mea lau walu atu whai. Ona whai tio la ia le teime vatu ele totongi. Ina ua totongi atu le pule. Ai sau whai tio whai mai. Wai lungi o whai le mele mele ai le kongi au. E maa fuona le kongi oe. Ona ele I tuusia I totonu o lau contract. Pete whaia pete le whaia. O le mele na ta o le fia le lei. Ai ala foi ona e whaia. Ona te le o malama. O lai to tonu lea. Ele I tuusia I totonu o lau contract. It's not your responsibility. E toa tele la tangata. Ke risi ano. O lea foi la ea a fia ai le vaenga lea. Uo mai avea matangata ke risi ano. Matua la tou le loa lava. Le contract. Ia po o le whea ngainga le atua po o le covenant. A le atua mana ia e ala ya Yesu. They have no idea. Le tā ua o le whea ngainga. E ala no utala noa I le mea le contract. O au. Inge fo lo au so se kaimia mai sa konkalake o ke fai kaua mai ale makai kusi mua se iho o makai kusi muli ke fai kaua o manga ka ke va ai fo lele po le ale mea lai ono so se konkalake o au o lo fai ke se konkalake o ngoi konkalake au mai e tau ma fai sai ia o au te ma fai na e fai le mea au te ma fai na e fai le mea o au la no fa te inga fo lele o mai sa mai la kon kala ke le se songa ila ofal fainga lu o ke le agree ai ya walo la ya fa ali o mai o me ke le fi ai fa ke le agree le mele o ke le agree le mele nga ya ulinga fo ia la ke kango highlights fo le avi pula le la to pula fa o te le fi fa la le o te le agree me ai se o te le agree le la fo ile covenant la ta to fa po o le fe nga le la ta to fa
Ia, ave fo ila yo mafuanga, ia, consider la tau, ave ese mea na, ia, ai whaawawa, ono le telo teimi, au mai e tangata e le, whai pisinisi kong kalake o ia ngaka ave, kong kalake a kasi le mai a, o e ave lesi. Nga e la kuala i e whenga ruenga male a ole upula le atua, this is a contract. Amen. Ole kong kalake le upula le atua. Wa umona fai whea ngainga mai ei le atua ia te oi. O le lua whea ngainga la ala ia Yesu. A e talia ma e whaatuatua ina la Yesu. Fo mai lo tala tuspa ia. O manuia uma. O Yesu. E te manuia ai o le whesili. O e loa la na manuia. Amen. O e loa na manuia. O e loa le konkalake e lenga whai e le atua. E ala ia Yesu. Le tu si tolu tu spa ia le tala no ai le apostolo Paulo. Le tala no I lo tamau ainga. Le tala no I le fa malolongo tato mai, fa mangalo ino tato wanga sala uma. Amen. Mo uma lana tango le atua tu o le whenga inga. Covenants. O lono winga. O le atua e le pepelo. A whai o lana whenga inga. E na te tausia. E iai la ia. Ala ua tua se whaata inga. E iai mea na ofi na oi fo. Ya. E le tua nai. I think, you look 8 years ago na iai fo se tasi o taimi na ofi na wina I fo ia. Ni mta upu numa wha masinonga. Ya. I nei New Zealand. Ya. Mo ofo kamaro I lunga wha masinonga. Wale kalue. A vakule. Konkalake voi lele. Ya. O watu fo ia uia malesi tuar konkalake. O no watu fo la ia ofi na ue tusa malea. Ma mea lai lunga o pepa. O nei lai nei fo nei ma I le au palangi fo le e fia ke le e o ka la u ka sa mo fo le mo e ave fa fe le melo le su fo e ave fa pu ila e ave me la ave o ile a fo ile court o lo fia ka ngaka e ka ngofi fia mai fai mesi email mai Kevin le la ave o ile court o fa ku ia ta o ile court. Ya wai, ko so lo fie fai tau mo o ai inga fo I au mai. Because o la vai lungo fa si pepa. E ila tangata e fai atu loa, fefe loa sea, langa na tele I fai tau mo la na contract. A fai o la te malama le contract. Pe fai mai ke lua o le court, o la te loa lau rights. La te loa lau wa ya ta tau o sea, ono o la tu si I lunga le la tar no I paulo I. Whamarita la Paulo, le au soe o upua tangata o te whai atu ai nei, e ui lava na o le whea ngainga le tangata, a whai ua wha mawina le aise e na te talaina, pe na te wha opopoina aise mea, o to tonu ar konkalake, e umalo o na saini. Once you sign the contract, which mean o lawa e agree lea, ia inga lai to tonu. O lawa, walua agree ma tangata le te lua whai whea ngainga, o le mea le tupu. O lo utotongi le whaapea, o la unga ruenga le whai, a u le whainga ruenga le aso le mele le tupu, o le mea la lea, a o whaia o na cancel la I o le contract, ia pe terminate lau service, o lai whaamatala ina umai totonu o le contract. Whaape nā fo I le whiongo pa I a le atua, wa umo na whai le whea ngainga le atua, male tangata, e ala ia Yesu Keriso. O le tele la o taimi to tonu o le whenga inga fo mere tala le tuspa ia a nga sala tangata o le alona totongi o le oti. Amen. O le oti. Le ia tasi mea peke pepelo oti. Ngoi oti. O le alava ska mai mea fo meisi o le white lie. Ea o le oti lava. Lo na tali lava o le oti. Ai na faila yes le atua le whenga inga mare tangata. O te iloa ana whaatau nuu e le atua le whenga inga o le atua fu le o yese mercy o le atua. E le ima se sio kākou e ola e o marike mingi. O le kākou sori whenga inga ia ma le atua. Amen. Ai nala no ta u e lo ta upule tu tano le fine ka upule sisi aso ale tala noa mua I le vaenga lea. Ono tātou mata upule na umatu nei. Lea no tātou ta uai le ta ua o lea. O le ta ua lo whaatuatua o lo no winga I le polo inga I fia whaatau uina. Amen. O no winga I le polo inga la I fia whaatau nu. Pe a ta ua lo whaatuatua. Ai ona o le tuspa ia. O le whea ngainga it's a contract. A le atua ma le tangata e ala ia Yesu o Yesu na sau Yesu. Whai le whea ngainga a le atua ma le tangata.
So everything's through Jesus. O le whenga le atua ma le tangata o le toto Yesu na malingi ai. O manuia umala o le atua ya Yesu, le ai manuia i tātou, ai o le toa tele o tātou te le o iloa, po o a mea lai to tonu o le contract, o a mea lai to tonu o le whenga. Amen. Pe o le siko inga ngā alu sa malanga ngā alu i le vaalele. Ngā alu i Samoa. O le tala whaatu sa o te leilo pe moi. E ngō whaalongo wha makara e lesi. Ngā alu i Samoa to ina. E wako ilanga ticket. O lai ala o le ticket. O lai e au fia i tutonu malana. Malana mea ai e ai. Lai e watu fu ile lai ai e ma mea ai ma meo. Ngā lako asko inga le ima sanga kupe. Wa umang ko kongi le ticket. E langa whanau. O lai ala tua i mea ai o le vaiinu. Ia wha opopo ko ima entertainment. Fo e mai mo le kama i screen. Fo ile matamatai. O lai ala via uma i tutonu le ticket. Paid in full. O lai ala walu sto ina i Samoa. Fo le vaalele. Lako asko inga. Ai umaka ngaka. Ai ngofo asko inga fo mai le sanga kupe. Right? Ai mafuana nofo. E le oi loa le toe ina. O lana ticket. O lai e tonu. O lai whaakanga nga ai. Hinu. Wala kukenge fsile koe pe fia ai pe fia ingo. Ai wha mai le ai. Ai sea. Langa lai man natua ta maa loa ia. Ele oa. Ele eise mea ai langa ticket. Ele eise vai ingo. Lai whaapeanga ia. O lau walu le vale. Le ima sankupe. Malona lei loa. Wa umonga paid in full. O lai tonu o lana ticket. Ai na te le i whaitau o lana ticket. Lako ale o le vaaka ungu i Samoa halu. Halu wa i mole asi koe inga. Halu mole asi koe inga. O lala wo i Samoa. Malona leiloa. Wa umana tutongi umaya manuia. Mo ia ilunga alwa alelea. Mangue moe lelei maka kulunga. Entertainment. Ya le ngata i leo lana mea tausami. Ai ona nate le o iloa. Le mea laito tonu olea. O le tickets. Whaape nā fu ilu tātou wola whaale anganga. To a tele tangata ke risiano le ola leo langa le nei. A tonu e wala au mai le atua e te sao lava i le langi. Ai te alu atu, misi a ko a wha mangianga ke enjoyinga leo langa o le whea ngai ngā le atua ma tangata sea, ona e te le oiloa o laito tonu o le tuspa ia. Laito tonu o le tuspa ia le whea ngai ngā le atua ma oe. Amen. Le whea ngai ngā le atua ma oe. Ia e malama la. When it comes to the Bible, a o on tātou tala no ina tuspa ia, o lea tātou te haoa o ina le whea ngai ngā le atua mai tātou. Once te wa ai tu tono tuspa ia ufa alia atunga le fionga le atua. Ia vavelo o nā. Ia vavelo e loa. Oh man, lawa fa iloa me Kevin fa upula. Kusi roi la loa pe okay, le tua. Le si ufa mangianga lea. Hey man, have that attitude. Why? Because o le whea ngai it's a covenant. Ana whai mai paulo. Pei au le whea ngai ngā lea. Pei au le whea ngai ngā tangata i le upu i pe atu sia masaini. Fa pe na la le fionga pa ia le atua. E le mawhai ona toi wha o popo iai. Pe toi to e sei nai. Amen. Awange e koe alu i Samoa. E ke le ai. A laua i kongo lau ticket. E ka kaunga e tau sami wha lei. Ia mamatu. Laua umana tutongi. Fa pe na fo i la. Awange i e o kurunga le langi. He la koe ala ue whai le atua. Le atua. Hoka makiva mera so mo whai ngalu e ngai. Hoka ola i ka halafu mea. E o ala so ka usaulau ke i ka halafu. Le tua ola. Le kele o le meo le whea ngainga nana uwa tua. The covenant, the blessings. Wha manuianga le tua. Le na wa uma ya Yesu. E me o ke le iloa ngā mea. E le o se whautala o le tua. O le whautu ai. Tātou te leo whai tauma su e la na fionga. Pe o na whai mai o le fionga pa ia le tua. I outou su e. Ma i outou i loa. Po o le ale fina ngalo o le tua. Amen. Hallelujah. O le tuspa iala, o le whea ngainga o le, e le whea ngainga le atua ma Abrahamo, a o le na whea ngainga, na whaapea o na manuia i fo i tātou, wha o popo ai, ma le whea ngainga sili, o le whea ngainga lea e ala ia Yesu Keriso, o le se ngala le whea ngainga tuai, ma le whea ngainga fau. Whea ngainga le na whaia le atua ia Abrahamo ma Israelu. Ma le whanau Abrahamo. O le whea ngainga faupo, o le whea ngainga le atua ia Yesu, o laua momongo atoa i eito tonu ma le whea ngainga lea mai, le na whai e le atua ma Abrahamo. Tu sau te whaatu sa ine se upa whaingo fia whaapea, o le whea ngainga tuai, o le limas furta la, o le whea ngainga fau, o le se lauta la. Right? E lanu whaatu sa whaapea se i wali tuale ata ia e iloa.
ole olona winga e sili ele mafaina e fai mai e sili atu le 50 tala ile se lau tala no ele e sili se 50 tala ile se lau tala e sili lea le se lau tala ai sea ona olai ai totonu le 50 tala right mela le nai ala i ona sili le whenga inga fau i le whenga inga tuai i le whenga inga tuai le na fai e le atua ia Abrahamo malana whanau na ave i folafolaga le atua o le ito tonu o lea o le whenga inga fau e ala ia Yesu Keriso o le manuia la oe mahau e le taunga e le ngata ine o tātou maua manuia o Abrahamo malana whanau a o le manuia fo o Yesu i mea umalawa i le anganga o le ua maua e oe mahau amen o oe la mahau o le oso tā ua le mea ta o le shortcut amen na ona e talia o Yesu e entitled lo i manuia o Yesu ma manuia o Abrahamo malana whanau pau ale mea ye e malama ai ei fo i tutono al tustusinga a Paulo la e tusi ei Paulo e le tusi a Kalatia fa marita la a Paulo e afo e pei lava fo i o tamaiti marita ngata na va aia le tamaititi ole e le tangata o la faatu se Paulo fa pe o tamaititi noti moti lona matua ona saulo le tangata e va ai o le tula faatu se le tula fono saulo tula fono e va ai lea e va ai le tamaititi se ia tupu la faatu sai e Paulo foi mai o le tangata o le tamaititi moti lona matua na saulo le tangata na te va ia na ia ina ua tupu le tamaititi e le ima faina ave i ai le tamao ainga e le ima fai ona ave i ai ia foi ia mea uma e whaatatau ia te hia polana ia tatau po ana po whaamanuianga me entitled i ai le tamaititi le aisea ona la fato a 5 tausanga e le ma fai tamaititi 5 tausanga ona va ia se fanua te le po oni mea wa umana ona entitled i na ia se ilonga ia se ilonga se i ina matua ma ia malama pe whaafefea o na whaile lau whanua ma vaenga. Whato a tu ulo iai e ela le tangata nei whamatala e paulo whamamlama e porfa mai. Whapena le tu la whono. Whaatusa le whapena. O tu la whono ea oa oina oe. Ma whaatonu ina oe se ia oina e matua whaaleanganga. Ma ia wa. Ona le to e pule la i o tu la whono ia te oe. Aisea o la laua e iloe oe ola. Whapena le whaatusanga paulo le whaatusa i foi. Tātou. Ina ua tātou whananau le teimine le tātou te la iti whaaleanganga tātou tuputupu wa mata ona e vai o mea la ia tau ia tia o manuia ia le atua ai aono tātou tupu i le Faatuatua ina ia mawhai ono tātou wa ina mawhai o tātou ngā lueina pe mawhai ono tātou maua ia manuia ia o manuia o oe ona o lele i tu uina atu ona ele i o fo i lauia savalinga i le la asanga e mawhai ai ona ona e ngā lueina vaenga nei po vaenga fo i mawhai ona e whaatino i nai le Faatuatua lea amen pe ono whai atu ele mawhai le tamatiti 5 tausanga ona ia va aia se company ke le asea ele i o iai lona poto ma lona malosi ai e tatau ona istanga tena te va aia matau sia le tamatiti le se ia ona matua ona arurola ia va ailea le lau whanua ma mea ie o ie ona. Whapena fo ila le tātou savalinga whaaleanganga. Tele o manuia o le atua i tutoro tuspa ia. Ai maa fuano tātou le maua. Ona tātou te le o nau e tupu whaaleanganga. Amen. Tono tusia Tesalonia. Amen. Tesalonia o lona mata upu e. Whamaile tu se lua Tesalonia mta upa tolu whamai. E tatau ona mātou whaafetai e le au noa i le atua ona o tau le au soe. E whaapei ona tusa a wā ua tupu tele lava lo o tau Faatuatua. Pe ona uwhai atu. O le Faatuatua e mana o mia ona tupu. O le teimi lava na e whaolaina ai, na watu ele measure of faith. Ai le tatau ona e ngata ina. E au ono tātou tuputupu i le Faatuatua. E pei ale Faatuatua o le maso o ilele, o le 5. A whai o oes tangata e te fia te si. E te alu ke e koling. E te alu fo le exercise la loa, lo Faatuatua.
Amen. Si ia. E o lava kupu lau maso. A whaina e si ia le 5 paunga. E alua wa atoa le masina o lau le malo si o lau si ilea. Le ono se fulu. Pa wa e si ina fo ile fitu se fulu. Wa mata ona tupu le malo si o wa o le maso o lau tino. La lau o mawhai ona e si itia le si me si li atu. Whaape nā fo i la le mea ta o le whaatuatua. O le whaatuatua ea e tuputupu le Faatuatua. E te Faatuatua ile Atua ile se lauta la. Amen. A maua le se lauta la. Ia o lau tupu lo Faatuatua. Ma fai fo ila ia o nā. Stretch lo Faatuatua e te Faatuatua ile Atua ile a feta la. A ua maua le a feta la. Stretch lo feifi le Faatuatua ile Atua ile se furu a feta la. Amen. Ele o se me fo le whapeke kuiri fo ilele. Alu ingo lau tala. Ia awana e oso atua e alu e Faatuatua le miliona tala. Ai e tele i Faatuatua ile Atua se lau tala. O lela e oso si ile mea mpiro si na mamafa. Ai kere isi ia mua lea. Le 5 paunga. A lela e alu si ile 5 se lau paunga. You see the difference? Amen. Afo e tele na whaatu sa ina e le Atua, le ola e Yesu, le ola i le tino, i le ola whaale anganga. Na te whaonga ina mea whaale tino e whaamatala ai le poto ma mea i le anganga. Ona i se ha, there's a similarity between the two. E whaape nalo tātou ola whaale anganga. Ono laitala notus pa ia i le la au e tato ina, whamai e mua oso na lau, whato a oso i la i o na funga. Ma fato aso o ilo la ia male sele-selenga. Ele eise la au te tutoina, te ia o sele-sele, a ele i oso na lau. Ele ma fai ona eskipina le principole na tu spaia. Whamaritala tu spaia i le fatu tuto, e mua oso lo na lau, se ia o ina oso lo na funga, o no o mai ele o sele-selenga. Amen. To o tele tangata, e oso whaola ina nei, ma na o oso sele-sele, a ele i tutoina, ele i oso se lau, ele i oso fo i se funga. Au ale skipi ina, o le mea lale na, e ala ina discourage tangata whaale anganga, ona ele work lo se mea foi mai, ele sa o le upu ale Atua. No. Ona ele i o le malosi o le feifi le tūlanga e mawhai ai, ona ele mea ta o le harvest. Na sa i ele mea tauha, tau no so mua le lau. Fato aso so ola ia male funga, fato aso so ola ia male sele-selenga, lai tala no tu spaia. Amen. E mafua la ona, tātou le tātou Faatuatua, awana i tauna ona oso le lau. A ia nau fo ia oso le funga, ma ia iaisi sele-selenga. O lea, o la asanga i o le tātou o la whaale anganga. Whamere tala tu spaia ia tu ina atua o tau tino i le Atua, o le taulanga e paia, male maalie, male atoa, which minea, tolu la asanga o lau savalinga whaale anganga, e o lau talia o Yesu ua malie. Amen. Tu ina atua tātou i le Atua o taulanga e paia, e malie, male atoa, e muli male atoa, e le whaapete talia le Atua e atoa lo. Amen. E te tupu. Leisi la asanga, the Bible says from glory to glory. Amen. Awala le whaavai le tātou Faatuatua. Ona ua tātou tau mawhai e tātou te tali tonu i le Atua se mea. Ai le tupu. Ona tātou whai mai la ia. E le work le upo le Atua. Really? Do you ask yourself, you really have faith? Sa e Faatuatua i le Atua. Fo mai la tātou spa ia. A wā ua tupu tele lava lo o tau Faatuatua. Fo mai le. Young Little Translation if I may, because increase greatly doeth your faith. Le tupu le Faatuatua. For me le God's word, because your faith is showing remarkable growth. E ta tau ona tupu le tātou Faatuatua. E au ona tupu so se tangata lava. Ona e ala na whai atu la utala lea. A whai o le sa yeise mea na impossible ia te oe le tausanga le na tēnei. A whai na yeise mea le i ma whai e lo Faatuatua tausanga le na tēnei. Na ewa ai le ma whai ona tupu. Ta tauna yeise suinga le tausanga le nei. Taunga o ma le tausanga nei. O laua e tu ewa ai le mea le. Aua sui fo i lau wa ai. O laua, i no ewa e tu wa ma whai ona whai.
Amen. O le fu like I will use fa nga ina o se fa ta inga. O le tele yo mea le la fu le fa ta usanga talu ai. No fa pe ai longa ma fai ona tupu. Ina o ma ta usanga yo no tu atu. O fa lo wa maka ngo va ai le tino mai o a. Wa mata ona ata mai. There's a lot of vision ia po on ya fu ni mo mitinga o ni mea no o mana o fai. Se ia o malita usanga le tēnei, wata tala ele atua le si whaitutoa, o le teimia na matala le whaitutoa na o vai atunga, o le alawa e le opportunity po i po lewa i le avanoa, e ma whai e ona whaatupu le mea le no umana o e whai. I le alawa, le wa matanga o ngā lua, a le teimia le 5 years, pēna o se mea na ona, pisi ai kia ngasau. Ai o le kele i o le cost for whapio sole, i le ma whai ona whai, but it's a nice idea. Pa last year, no tu va ai tu le melea. O laua matona. There's a possibility. I lo faatuatua e mafai ona tupu, e mafai ona taunu. Ia le fu laua nga lua tu isia. E ona ona overtua. Tato umai le mele na. Tau sangaren te nei sai ese mea na e mafau fau e te le mafai. Ai wo o mal te mi nei ona wo e tu va ai wa mafai ona e faia. Ai sea, na wo tupu lo faatuatua. Now you can see you can do it. O mawhai ona e whaia. Amen. O mawhai ona whai. E ao ona e tupu ai. O nawa tupu lo whaatuatua. E isa tasi fo o tua whine ia ke riso. Sipo lewa na whainga sa, o isa whainga luenga i tono se ngā luenga. Whaalongolongo, ia mawai o lai apalai nisi fo ilele e a foi. I to whinga supervisor tono ngā luenga. Ia ilana vai. Whamei na te le mawhaia. Whaalongo le upu. Ai tato awa onga foi lele. Ke ia koe o lesi aso. Ai koe oso mai lea. Koe mai lea vangoa. Whamai. Ke mawhaia oso lo apalai. Asea. Mua na te vaai ele i mawhaia. Ina ua whaalongo le upu matupu le whaatuatua. Whamai loa. O te mawhaia. Ia lau supervisor. Lau a vea ma sesi fo tai. Ma whaaso. Asea. Ono lau a vaai ma whaino na whaia asea. Lau a tupu le whaatuatua lungo lesi la sanga. A olo na fili la. Ia la tātou tanoi nei, amen. Lo fia tanoi le fili, e au ono tātou malamalama. I tātou oi le tusia, mātai ono na mata upu e sumalwha. Amen. O I lena. Tātou amata tātou whai tauru whai upu e luas fulua. Let's pick up from verse 20. For mai. Ona ai leo I lato umalawa ua ona ua lato fue toe ainga o tutumu ai ato e se fulu malelua o I lato foi na ai pe 5 ngā whiotane ai le I whaitauria whawhine ma tamaiti. Ona unai loa lea o Yesu I ona soo e o ae le vaa. E mua atu ia te ia I le tasi tu, se ia tu uina atu e ia I le motu o tangata ia o. Amen. O tu ina atu e ia le motu o tangata ia o. Ona maliu wa elea wana o ia I le maunga e tatalo. Ai se ale mea nalai ona tu ina atu e Yesu le motu o tangata e o. O le makuako akele au le motu le no mai. Ai se ale mea nalai ina tu e Yesu tangata ia o. Fa mai le foi upes fuma le ono o le alu fuma tolu ona mai ua tuina atu e ia le moto tangata ia o ona maliwa e lea ua na o ia I le maunga e tatalo ua o I le afi ua na o ia sa iai. Amen. A faina fai e Yesu le whaatinonga lea e tatau fo ila ia te oe maha u ona ta whaatinoina. Pe a fai na tango Yesu tu ina atu le moto tangata e o ai alu e tatalo. O tātou fo o le na fai fo Yesu le whaata ita inga mo I tātou. Amen. E au fo I ona o tātou wa tu ua tangata. Ai tātou te o e fai se taimi ma le atua. Amen. Au e ke popoli. Kusa po le ale ko akele o kangaka. Au e ke ngau I kangaka. Tu utangata ai alu e va aise lua taimi ma le atua. Amen. Hallelujah. Lua wha. O le vaa ua I tutonu o le vasa, ua whelafo ina I le sou, a waangi mai I lunga le matangi. Ua maliu atu Yesu ia te I lātou I le leo leonga e wha o le pō. Ua savali I lunga o le vai.
Amen. O Yesu le o savali lunga o le vai. E le o savali Yesu lunga o le vai, he's a creator. Or as a creator. E le i savali ai. E le i savali lunga o le vai, ono o ia na whaia le langi ma le lalo langi. O le savali lunga o le vai, o ia o le tangata. Right? Wa e ni se whapea ono Yesu o ia o le atua. No. Nana savali o ia o le tangata. Ana e tue tā ua le whai upu e lua ono, le si fo i tangata. E le i whanau mai i se taupou. La fo na savali lunga o le vai. O ai, tangata e no ia Peteru. E le i savali la Yesu i lunga o le vai o ia o se creator. Ia po o ia na whaia le sami ma. Lana savali lunga o le vai o ia o le tangata. Faith. Fa mai la ia, wailoa mai ele au soo o ia ua savali i lunga o le vai. Ona la tou atu vale ai lea, ua whaapeane, o lea itu, o la tou io, ai lea i le matatau. Amen, o lea ua fefe. Auna ingalo ia te autou, o le po le mea lewa, le angi le makangi, makwapongi sa, e la tu te leo ilo atu po, e le savali ifo. Tuso lea la whaonga kako imagination. Tātou tilo ai le tūlanga o le mea lai tupu. Whai mai la i o le afoi. O le whai upe luas fuma le fitu. O na whetalai atu loa leo Yesu ia te ilatou. Ua whaape atu. Ia o tou loto te tele. O au lava. Aua tou te matatau. Amen. O le fasi whai upu lea Yesu. Aua tou te matatau. O le tā ua so o ye Yesu o le upu lea aua tau te matatau. Aua tau te fefefe. It's one of the most appeal verse to tono to spa ia le fai upu lea le whitaringa wasau fo i le angelu e whaali a Maria fa mai aua e te fefe. Amen. So se teimi la vai sau i le atua i tutonu e ave mua atala noa Yesu i le mele o le fefe. Ai sea, ono le woso le fefe ile au so. Ai fa mai le fetalai ngā Yesu, aua tau te matatau pe, aua tau te fefe. Amen. How many of you know o fetalai ngā Yesu when he says something, he will also expect something from us? A whaina whai mai Yesu ia te i tātou aua le fefe o le ale winga. Rono winga o lai expecte Yesu mai a te i tātou aua le fefe. Tu tusa le leile whai mai o le upua Yesu fetalai ngā Yesu aua le fefe. Malana fetalai ngā le whai mai ia e malolo. E tu tusa le le ia? Same. E iei umale mana i upu umai o fetalai ngā Yesu. E iei umale mana, e ile mana i le upu le Yesu aua e te fefe. E iei fo ile mana i le upu Yesu ia e malolo. E sea, o fetalai ngā Yesu. O lai e le pule, o lai e le mana, e le whaapea, whai mai e malolo, o e malolo i lai, e whai mai, au e te fefe, o mai lai, oh really? Yeah, le fefe, o le wangi le makangi. Tu tusa le lei wingo o fetalai ngā Yesu. I say, it's a covenant. O le whiangai ngā, o le whiangai ngā whau, o le whiangai ngā whaia e le atua, e ala ia Yesu ke so mai. Ua tali mai Peteru ia te ia, ua whaapea mai. Lea li ie, a whai o oe, ia e fetalai mai ia te au, o te alu atu ia te oe i lunga o le vai. Mana ia le, wala aua Peteru fo mai, a whai o oe, ia e wala au mai ia te au, o te alu atu i lunga o le vai. Ona fetalai atu ai lea o ia, i nā sauia. O nā luifo ai lea o Peteru nai le vaa, ua savali i lunga o le vai, e alu ia Yesu. Amen. Ma fuana utala noi le melea, ina ua sau Yesu, na wala au Peteru ia Yesu, a whai o oe, ina e wala au maia ia te au te alu atu. Why? Ai se wala ina wala au Peteru ia Yesu e wala au mai alu atu. Because faith is not based on desire. Faith is not based on a need. O le faatuatua, e le faua le faatuatua i lunga o sou mana onga, ma sou langona mangi o emotion, mangi o feelings. O le faith e faavai lunga o le word. Lunga o le upu.
e tusa lava po le alo fia oso I fafo ma le vaa. A fai e te le I langona se upu. Au e te oso. Po le lava lo fia fai o se mea na fai. A fai e te le I langona. Mai I le atua. Au e te faia. Amen. E iaia e se tasio. To te le tangata wa fia le vaenga le au le lau tanoa ui tonu tatou a inga ya ke riso I lunga tatou maftanga. When it comes to prophecy, te le tangata so se taimi lava la to se tangata prophesy I lunga ya te oe. A vatu se prophecy. Let me tell you le me te iloa, le me mai le atua, ma le me le mai le atua. Mua, ele condemn I le upu le atua. Amen. Ele fa masino le upu le atua. E te tau ona encourage le upu le atua I te oe. Ma a ona prophesy si I te oe, ma fai atu I te oe. O le fa mai le atua te halu I Australia, fa te ta inga. A fai, e fai atu se prophecy fa pena I te oe. Ai le I tu uina I lo ele atua I lo loto e te halu I Australia. Au ala te tali tonu ai. Yeah. Wa yei tangata wa latua lesi fai la unga fai ai. O true story la le mea lea, true story ala tana lea. Latua lesi fai la unga fai le isi ele inga na. Hey, o le billionaire, you are a billionaire. E o mal terminei, o laua pipili si au, I se tu lou lava o laua mai fo lele, ia, o tautala mal fa alo o se uso. Wa mai o laua le ma faina to esa vali. Wa alu tau ma fai e fai ngā ruenga e toru e pe fa. O le tau ma fai langa wa e fulfio le prophecy na fai atu o I o le billionaire. A le fesiri, na tu ia I le atu e lono loto e avea ma billionaire. If it's a no, ele sao. Asea, ele aise atu ala se e wak se fai aku ia ke oere. E na te le I tu uina mua I tu tonu o lo loto. E te tauna latu mua le atu e tano, to tele tangata I wale fokana ngua ubia warko kele au prophesy dungo lo kōlanga. O kele fo I o prophecy o tele Italia ina. E o mai fai mai prophecy fo I lo langa, it's nothing bad. Asea, langa ele I tu uina ele atu e tono o lo loto. Ele o se mea te nau, pe ele o se mea na tu uina ele atu e tono o lo loto, it's not part of mana. O se vision o mea na mai ele atua. Amen. E hei fo I prophecy na fai e tangata I lunga o lo ni tangata. Ina ua prophesy e ile atua I lunga e whaaria. Na whaali mai fo ina tūlanga leo e tātou Bible study. It's a part of the prophecy. Amen. O lea lau te whai al vaenga lea se ha. O mea na tuu mua e le atua I lo loto. Na mua tuu e le atua I lo loto. O te manao e a vea uma whai a ongo tu spa. I o te manao e a o a ole upo le atua. Wa le vala na ki tono lo loto na mea o te le I whai a. Se ia o na au mai le prophecy, whaatau nuu ai loa la, ina ua o I loa, o lea, e sau le prophecy, na sa prophesy le mea lai tutono lo loto, e le I loa le au na le atua, nga saua nga ia prophesy, na alai loa le atua le mea lai tutono lo loto, a fo ila isi mea na prophesy mai, makua a isi tangata, e makua I whamatua le tu sahaya malea, mea fo ila na ia e loa le leo e wala au atu ia te oe, amen. E ala lana utala noa I le vaenga lea. Ona le telo teimi, wa tātou wō whai le mea na whai atu ai se prophecy, wa le mea le wala ina toa tele nisi e o e tau ma whai turi ia prophesy le whai whi au lunga ala tau. E nisi o e tutu fo I lele, e tau ma whai ia wha he e li ma whi au. Nothing wrong with that. Yeah, right. E se mea leanga le nā mea. Ai o le mea e sili ona tāua, ia e la ngona mai le atua, wa prophecy na whai le tasi. Whai mai, wa sau le atua prophesy le sili inga ngā. Whai mai e, o lau, whai mai a e alu I Afrika, pe a whai atu le atua ia te oe te alu I Afrika. Ia e alu ma ave le whai au le prophesy. Whai mai wala ona prophesy atu le atua, ona e te le o la ngona ina le atua. How many of you know the devil is a liar? Amen. A whaiwa e talia ina Yesu, we all have the ability to hear from the Lord. Tātou umalava. Tātou te la ngona umamai le li esea, e tala noa lava le atua I tutonu ia te I tātou, but we need to learn. E aona tātou wa o ina, ia tātou wa sava vali I lana upu. Amen. Whamaina tala tuspa ia,
Ona fetalai atu lea o ia I nā sauia fetalai ngā lea lea tua. Na su e Petelu se upo sa vali ai. Na sa vali la Petelu I lunga o le vai. Ona o lea o le upu le na tu I lunga o na faatuatua. Amen. He walk on the word. Lana sa vali I lunga o le upu. Sa vali I lunga o le upu I nā sauia. Sau. Ona sa vali lola I o Petelu. Famele fai upu tolu se furu. Ua vaai ai le matangi. Ua te tele. Ona fefe ai lea. Amen. O ila o le to a tele I la vea I o e la vea I au. Kako la, ele eise so kako nga sao mai fasimea lea. Fai mai, ua vaai ele matangi, ua te tele ona fefe ai lea, ona afua ai lea ona ngoto. Ai se ana maafua ai ona ngoto Peteru. Ona ua fefe. Ai se ana maafua ai ona fefe. Ona ua vaai le matangi. Ina ua oso Peteru I fafo o fele mea na vaai mua mua ai. Na vaai a Yesu I le na vala au mai. He was looking at Jesus. Lana vaai a Yesu. Mena na lai ona. Sa vali molo na faatuatua. O lana sa o le mea na vaai ai. Le na tātou tala noe le mata upu mua. Mua lava faatuatua. Ia sa o lau vaai. Amen. Ia sa o lau vaai. Le mea te vaai ai. Lau focus. Ina uoso I fafo Petelu. How many of you know? Ele I fai mai le tusi pa ia na pele matangi ina ua savali ifo Yesu. Pe na pele ngaru. No. Ina ua vala au Petelu ia Yesu I se upu. O la lava ngangi le makangi. O la fo isa iai na ngalu. Ina uoso Petelu I fafo. O la lava fo ia makangi o la fo ia ngalu. Ile taimi ale na. Ele I fa pena va aido Petelu fako a oso savili no. The wind was there. Aele I loe Petelu le savili le taimi mua mua. Aisea, ona lana vaai a Yesu. Na tele I loa fo ile ngalu ile taimi mua mua, aisea, ona lana vaai a Yesu. Right? O le taimi lama na ona vaai ese ai ma Yesu, ona I loa lo le mea ta o le matangi. A le taimi mua mua, no. Ona ele o fai mai le tusi pa ia, sa to ale matangi ino ua vala au ma Yesu elu watu, no. O la lava na matangi le taimi na vala au ma Yesu, ina sa uia, na oso ala Petelu I fafo, o la e matangi. Aina fato a ye lo ale mea ta o le matangi, ina ua tilo tilo I le matangi. A o la lava ea. Amen. O iloa. Fai mai lo tala tuspa ia, ona fefe ai le, au toi tango wha upu, ona le usi tai ai le o Petelu. Aisea, o tau mana tuar fai upu mua mua le tala Yesu re na fai ai, aua tau te matata. Which what? O lana ave I ai le flea, le instruction pena ave Yesu le whaatonunga aua le fefe. Ina o tātou la kerisiano, o le tele o taimi, tātou te whaatua I le upu o le atua I le taimi whatoa tātou whaalongo I lana upu. Ona tātou sava vali lola I le upu o le atua. Ai tutupu lolo I tau. Le upu lava lena tātou whaatua ai. Wa tātou tilo lo I mea lai tutupu. Ona tātou ngalo lo le ati tātou le upu mua Yesu na whai mai. Aua le maafo. Aua tau te mātatau. Right? For me, aua tau te mātatau. O le whaatonunga na au mai ati tātou. O lona winga. E iei fo le expectation a Yesu. A whai mai Yesu. Aua le fefe. O le alo na winga. Aua le fefe. Po le aua le popoli. Aua le matau. Na whai atu Yesu. Ia e usita iai. O le toa tele la. O tātou la viei mahau. O ia tele na tātou maa ngoto ai. Asea, ina ua tātou whato a whaalongo I le upo le atua, ma kua I kako fia sawa vali lo le upo le atua. Ai tu tupu lolo I tau do tātou o langa. Aua na ingalo ia te tātou, o lea lavan tu tupu lo I tau o tātou whaalongo le upo le atua. Whato a e loa le mea o le fefe, ina ua ewa ailea. I le matangi, ua ewa aile mea o lai tupu. Ua ave ese mai o mata, whaalea nganga, po ua ave ese lau focus mai lea, le folafolaga po o le feagaiga po o le contract po o le upu lea le atua na tuuina mai mo I tatou. Lea laua le usitaʻi Petelu disobedient. Le ua iai I, fo mai ua vaai ai le matangi ua tetele. Ona fefe ai lea,
o nā fuai lea o na ngoto, ua alanga, ua whaapea mai, lea li ia e whaola mai i a tea. Amen. Whamaritala, I think the Faperitania, but when he saw that the wind was pestorious, he was afraid and beginning to sink. Whamaritala just pa ia beginning to sink. Lono winga, na ngoto maa lia I lalo ia I foi. Ia pētelu ili whapenga ngoko sa oilers ko ingo pēkelu a ina ua saule fefe fo ili tutonu ina ua vaai. Mana tua o tole na Faatuatua. O le teimi lava na sau ili fefe. Amen. O na whamaila ia, o na ngoto maalie lo leila lo pētelu. He began to sing. A matalong ngoto ila sea, o laua saule fefe. Saule fefe o na ru ese rola I o le Faatuatua. Amen. O ila le te va ai. Ai se ale mea nā lai o na saule fefe, wa ese o na mata mai le upu le atua le upua. Kam, o le na vatu le upu kam e sa wai, o le upu la nā le na savali e ape te le upu le atua, le upu Yesu. Ai ono lea, wa ai le matangi, o le mafu anga le nā lai o na ngoto petelu. Ai ngoto atu la petelu, ia tātou whaia le mea le na whaia petelu. O le ngoto, au e te ngoto ngungu, ia e iloa wala au ia Yesu. Amen. Ta pia ngā fuika ika malaksa valinga. E le si aso ngā ta tupu se mea na. We believe God for ma umal mato ainga. Excuse me. Kau mafukua aku. Can you get a water? Can you get a water, please? Sorry. E se tasio aso na te whakale kura waia. E se tasio aso na we believe God for $5,000. Sa whapeona te talo I le atua I se lima awhetala. E whatino ina e se tasio wha moe. Wo oi whai le aso e whai ai le. Wo oi whai le aso le a whai ai le a whai. E wha moe. Ele I mau ase lima awhetala. O aula, makua ia uku ai le upo le atua. O sa uku luma le whapaolonga le whale o whaku I le atua. Whaku le atua. Excuse me, guys. Whaku le atua. Ele o e se tangata te reta le pelo. Ka lau uma upo kuspa iha. Mea uma a. Koutu le foi upu. Te le pupole. Halu. O vai kwa ile vai ro waki. Wa era vai ro waki a. O va longo foi lo ko moru. Wa lo wa e foi le la. Ala ke ku ile upo le atua foi le. Ya se o lo moi o pe le ko ye le atua a o so kausau le papoli. O fa pe le ai o lo ke moi. Aro ko moi. O la tu te moi e fa ali mai le atua ya te o le afu le awala e mau ai le tupe mar tangata e mau ai le tupe. Le afu le o stangata na o fia la nga luenga I se taimi ya ai le tongia la nga luenga fo ile a to e fa manatu mai la I le to walula sa ala ukala ingo wo ngor ka vale fo ile I don't know penga e fia o ke loa wala wo lunga fo le ki o ka vale so le vai lo fo ile a uso le kuso la wo vo le la foi la u fingo lo fa ku nga ka vunga o come fake breakthrough vo le nga o le taimi matua I o te lopo o tupu ya te oi we se taimi matua I pressure ya o le metopu o le kaimi na nga kusa o fika I ya wa ya makua I pressure ona o pe o le wa e ta tau lava ona tupu le mele ai se ale tupu makua I ke le ale me o le akupu le fa ingo le akupu a le ala la kula ka vali ke loa anga fa pe la lo ki o ka vali la ngonga uma au ki langi la se lo alanga vo le ya Yesu o kango vo le quote ku spa ia ma fa mauni o le atua ina o atu ina fo ile na lo wa to ila wo le fa me la wo la me na mala au mai ai tango tuata u ai mar kango ko la wo au mai si aki sengi tu mai te au sa amen fa ngo fi e o me fa ile atua. Amen. I have a lot of testimonial fa maoni o le atua. Amen. Ila na upu.
ai masi ale keimi lea ua eva ai tu ai wa amata ona wa pe wa pressure foi lele. I'm telling you, o fa mahoni o le Atua, se ye se aso lao le ia fa makala lola i o le kele o ngi ka kingonga le Atua, but I really wanted to let you know vo le left ya fili nei o le fa Atua e le fa vae i lungo se mana ongo lo roto. I le fa pea mana o se mea ona e oso ala ia e fa Atua ai ia e la ngona mai i le Atua me na na vala au pe telu e le fa pea na ono fo no fa pe ke ru oso e fa fuma le va se a e le fa pea e fi oso e fa fuma le va o e oso no se e la ngona mua mai le Atua au le fa i le monge le mea amen ia e la ngona mua mai le Atua o ila o le to a tele i o tatou e misi ai o le oso ai le ila ngona o le oso ai le fa alongo o na alu la ia le lopo le ala na me la fai ai sea o nga fo inga alu le lopo le me nga fa kwa le fai amen mo wa ya ula aso le mo ke le ya o ya so la fa me o kinga ho le ele o mama fa ko nga la wa ka alu e fai ku sa la wa ka nga ka ke alu fo le o ngole o lo ka manga o ia e le me la manga o lo ko fia fai o ko so lo le fai eve com esse ele me faz com fai esse ele me la walu fai aí lá caia fus pa unha fia e oi aí se ona foi o la o so ele faz fai o i foi o le to a tele ia u ia o ile wa o ina ia o ele Atua o to tele tangata fai mai Kevin fai le melea o no fo fai atu ma na ia o mato aikia ma na ia o to metotia ai le i fai mai le Atua e fai ia o te le fai a foi la asia se i fai mai le Atua ia te au se u langona foi au ia mai le Atua wa u langona mai le Atua ona o fai ale e me mana e tato ai kia metotia ta tia i mo te minei a kong se o se kai mi al for now ai ele i fai mai le Atua ela no fai tu la utala e no i foi stasio wo fai fe au makala ngo ele sia songa foi mai oia pisia afaka fa makala mai prokalame le vai aso le kalesia o le mea lea e kau ala sa ma kwa ile malolo asia unga le Atua ia ma fo ala yo ko fa no ko fam kalanga o kala sia o ku so mea na fai atu le ti a kono o mea na fai atu ile awa o mea fai ko fai lo kusi ku sa fai ko ai kia la va enga ia o ai kia le ki a kongo ai kia fai lo kusi ai kia le kinga inga sia o fa fa soli o lona winga o mea fai me la vaenga ia ma ia mea le manga o faku a le mea fai aku le tu e fai le ma se mea le ala walu uma ia le kaimi kinga inga i fua e fai mai e le Atua e no o tatou wat tatou la ngona mai le Atua e tauna e la ngona mai le Atua ai te le yoso e fai se mea amen me se tatou fo o fai tala ina le upo le Atua ia tatou fo su ia e la ngona ele awuti no fo e oso i fa fo male va amen foi mai la io le ora foi le o tatou le foi upu fia tot se fulu mai le foi upu tot se fulu ona apa tu ai lo le o Yesu o lona ao o tango ia te o fa pe atu ia te o oe na le fa atu i titi se ale mea ua e ma salo vale ai. O le faa tua i iti, se ale mea ua e ma salo vale ai. Excuse me, i le ta ua le faa tua i iti. A le fesilingia i Yesu le ma salo vale. Ai sea. Because when it comes to the word of God, a o le upu ale atua, e le mana o mia se me ta o se ma salo. Yeah. E matua le ai se no foanga o le ma salo when it comes to the covenant. Pe a o le upu ale atua. Mea le na wala i ona fesili i Yesu ya fai Yesu ya petelu. A tātou tu ua fo il tātou savalinga ia i le tino. A fai o lena oso i fafo petelu. Male va. Ai o le matangi. O ai seisi o le ale fefe. Pe ava ai aku le saul makangi. Ai misi ala lo va i kunga le saul ngalu e kele aku le ngalu ia oe. O ai seisi o le a fefe. O le ale fefe. O popo i mare pongi sala i keimi lea. Ia ka ilo ia oe. A o au ia. O la ufesili. O ai se ale fefe.
ai sau Yesu foi mai ai se hale mea ua e masalo ai ai se hale mea ua e masalo i le a ua ia masalo pe moni le upu le na fai atu e sau o le ua fefe wana le to e tali tonu ina le upu kam pa hei a le na savadi te ofo ala uia amen tatou uma te lo teimi e te whaalongo le upo le atua o whaamalolo o le atua matalia lo whaamalolonga ai taimi o laua ua e malolo ai te iwa toi oso lea le ti ngao lo vai ti ngao lo fata ona ave umala i o le vaai le tangata i le ti ngā ma vaave le ti lea le vaai i le vai le mea le ti ngā ai misi le vaai a Yesu ona toi sau e fo ila i o le popoli ai misi lava o le teimi lava ki ngā i le whakawhaka ko ngeki romolo mawhau ka ngaka ko a inga ngā maliu i le mai whaku ko ngeki ro mawhau ka ngaka ngā mai suka wa ko ngeki o sau e fo ila le popoli sau e le fefe esea ono o lewa e whaalongo ia i la ngona ai wa e lewa ai i le upu rena whai atu a Yesu o le upu a Yesu e ia i le mana o lea ona whaalava ua e malolo ai ua uma ona whaia a o le ale mea wala ina le malolo le taritonu le tangata esea o lai whaalongo longo i tinga e le ova ai le upu a le atua amen ai o te leo tau mawhai e wha masino se i ona e whaingata i ona wai iau e hei fulangona le te au o langona whaapea Kevin au e kalango whaapea ngā langa ke le i mai o se e mai o nga e langonga fo ila i o le mele na right te lor mangaku ngā o le sika ngā karkemi Kevin se e mai o ia o nga e langonga la i o fo i whaapea na i le amatanga o le maa unu ngā li sa mai e le mātou ahina i le mai o le kānesa cancer i le amatanga fo ia i le teimina ai vaku ai la tu vai le fo mai e fa me fo mai o le cancer ole upu fo ele tuona tu vai amen al vaku fa le mai fo mai le ko ise me ka o se cancer so awala ni fa mai se isi ele work le upu le tu se even me was agree le fo no agree le upu le tu le tele yo va venga le tu no vai ai ole fo la tu tala no tu nga uia no ole upu le tu work pe a tatu fa tu ai amen hallelujah e work ale upo le atua ai ole fefela ma le tonu e hui mai lai tatu langona o fea lai tatu te kolosia i le lainga ole mea ka ole fefe ma le mea ta ole fa tua amen tono le tusi le Ioani our time John ma vele ka kokai meri ele uma ka komta fa la kom fa mal tusi le Ioani mo le Ioani let me go there mo le Ioani no mta upo fa foi upo sumar fitu mar sumar valu foi mai o le mea lava le nei ua ato o toa i le alofa ia te i tātou ina ia tātou maua le whaamalosi i le aso o le whaamasinonga awa e pei o ia e whaapea fo i tātou i le nei lalolangi fa mai e whaapei o ia e whaapea fo i tātou i le nei lalolangi e mawhai ona tātou pei o Yesu ea o fa mai ia tātou pei o ia whaapea fo o tātou nei lalolangi era no utango highlight tu mafataua a faina savali Yesu le lalolangi au no ma se fefe au no ma se meta o se fefe not even a shadow of o fefe e fa pena fo ila tato e mafai ona tato savali e au no ma se meta o fefe e fa fela pa ki woki heaven me ma ye le lalolangi o fa pena le attitude la ele i fefe la so wa fo o ti alu le lang ele la se me fefe ai e siri akula le lang ngalo ngofo lo lang amen e ma tu ale ya se fefe le la fa mata du pa ya wa pe o ya e fa pe fo i tatou i le nei la lo lang e le ai se fefe i le alofa o i la le o te tau matua se vaenga pito i sidan ta ua fa ta ua i mai le ai se fefe i le alofa ona o le to atelo tatou te a
e tātou te alofa o tātou we love, i tātou loved ones, tātou te alofa o tātou whanau, tātou mātua. E tupu mai lo se mea, o solora tātou whiwhiwhi. That's not love. That's not the love of God. Mai, nai te alofa i le alofa o le tino. E te alofa, ai awana i sili atu lo alofa wa e kolosia i le leina from love to fear. Wa e fefe ne i te iwa oti lo tama, ne i te iwa oti le tamaititi, ne i te iwa oti, ne i te iwa kipi o e aima ne i te iwa le tau nuu le lua whaapoiponga, wa uma mela ngona i ate o laua e kolosia lea, from love, o laua e kolosia le mea tau lea, wa ova lea, o le alofa na, e tutusa leima le alofa laulangi, le alofa wha laulangi nei. A whai o naia a fia o le tūlanga le nā, lono wina ele o maua o la le alofa mai le atua. Le alofa o le atua, e le aise fefe. A e fesili mai e te au. Kevin, o le aso ulangonga ai ka umese kala wha apea mai o lo ku finge wha apea ma. Let me tell you something, refu eno fumen mato ainga i. O te le fefe. It's been years I'm being practiced that. Matua yo faatuatua lava ile to te le fa atu fa pe o ke le kia no o te le fefe sea o te faatuatua ile atua ai sea ona na fai mai Yesu a o le fefe wa le se me a lo fefe me fai na fai amen le la tatu watu lo vali vali atu la vaenga le e te mamla mai fo le turengi ele ai se me ta o se fefe ile alofa fa pe na fo ile faatuatua o le taimi lava e te langona i le fefe, na, if ta mai fefe e te tono lau roto, e te le o le whaatu, you are not in faith. O le taimi lava te langona i lo popole, you are not in faith. O na lau e langona le popole, you are not in faith. Po o le a lava se me tupu i lo o langa. I don't care po le ane me tupu. Aua ne e fefe. Amen. Yeah. Matua i o se fia fianga fo le na ia taita. Matua i o ka sa o loko mea le ngā me o loka popole mo loka fefe. Mo loka fefe. Asea, ora na whai mai Yesu. Se tasi lo mena o ina ia o ele atua. Po le a lava le te leo se mea. Wa o ina hau. Ia awani uto e fefe. Le la tato atu e vatu. Tusi le koe nito. Fo mai tala Paulo. Fo mai. Let me read. Fa mai tala Paulo i, fa mai, ua puapua ngā tia i mātou i mea oma, ai le whaatu vale ina, ua whememe ai, ai le matua whememe ai, ua sawa ina, ai le tu ulafo ina, ua lafo tu ina i lalo, ai le whano. Amen. O lana puapua ngā ina i mātou i mea oma, ai le whaatu vale ina, i le o se me fefe ai. A o lai tupu ai whaingata e le whaapea a e le fefe. O na le tupu ai la ia. No, e tupu a whaingata matinga. A e le o whai mai whaatu vale ina i fua tātou roto. Amen. E le si me la tātou pole ai. I tutonu o le i le lua kore ni tonu ta upo sfumatasi. Le wha mai tala polo wha upo e lua varuma lua i wa wha mai. Tu uia o nisi. E wha mai tu uia o isi mea. A o le mea mawhatia i aso whaiso o le popole lea, ono e kālesia uma, imagine, ono o Paulo, o le tele o e kālesia i lalo le vaava ai ngā Paulo. Rono inga, te le responsibility a Paulo. O le whaasa moa la, amen, o te leo toi tu sia tu spa ia, ai, ese le wing o le whaasa moa, ese le wing o le wha Peritania. Le la tatou e vatu Peritania fa mai. A o le mele mawhatia ia u yaso whaiso o le popole lea ono e kalesia. Fa mai le whasa mo o lai popole Paulo i e kalesia. I le wha Peritania, New King James Version o watu e mai. Besides the other things, what comes upon me daily, my deep concern for all the churches. O le mea nā lua e lunga ia te ia. Comes upon me daily. Ele whaapea a la tu se me se responsibility. So there's a difference between comes upon you and you let it in you. Right?
esele e mawhai ona sause mei lunga ia te oe, ai awana e whaatanga ina ona alu i to tonu ia te oe. Ana ta ua le whai upe lua iwa. For Maritala Apollo, beside the other things, what comes upon me daily, my deep concern for all the churches, for meila ia, who is weak and I am not weak. For mai Paulo, o ai vai, ele vai ina ia. Si, ele o popole Paulo. I le wha Samoa, lai whai mai o lai popole, o wha Britania, ele o lea, ele o e ui lava o lai te lele responsibility, a ele I whaatanga ina e Paulo ea a fia ilona. A vea ia responsibility, e popole ai mena na la ina whai mera whai upelua iwa, for my who is weak and I am not weak, who is made to stumble and I do not burn with indignations. Ele o whai mai Paulo a fia ina ia. Tato atu le. I le wha Samoa. Whai mai. Po o ai le ua vai, o te le vai ai. Po o ai le ua tausu ai, o te le tinga ai. O le ale winga tala Paulo. O le a lava le mea o lai tupu I e kalesia manu tu autou. O e kalesia ia o le tele o mea lai tupu. O mo meo whaita anga I tono le e kalesia. Vai mo wafo o la ua malepe e kalesia. E kalesia I tusi e Paulo. O malepe lepe e kalesia. O ita ngata o tau mawhai ea. O kere au fia break out. E whaifu e la to e kalesia. Ia mana o e vea mata itai o e kalesia. Pei au le mele tupu teimi nei e kalesia nei tonu o New Zealand ia tato umalama msa mo fa pena le mele tupu e kalesia ia o la te lele responsibility a Paulo ai fa mai a Paulo ele o e ui o la tu lunga ia te ia po o le mea la wa o langa responsibility ai fa matala Paulo o mea umo le lu atu le mea lea. O lea lava o atu tala ia te whatau le kalesia. O le mele kupu, e matala Paulo. Po o ai le ua vai, o te le vai ai. Po o ai le ua tausu ai, o te le tinga ai. Makuale ai a se me o popole ai Paulo. Amen. O lona winga, o lea fo I la na whai e Paulo le vahenga lea, but I really wanna, e le vahenga I lalo atu te mana oe. Tato te o tuai, whai upu e, to atu le il tu se Filipi le fai upo ono nai tano mai Paulo fo mai awana I popole auto se mea e tasi. Amen. Ia fai loa atu auto manao I mea umalava I le atua I le tatalo ma le whaatonga atoa ma le whaafetai. O le manuia fo I mai le atua o loo sili lava I mea uma e manatu I ai e leo ina ai o auto loto atoa mo auto ma fau ia Keriso. Fa mai la I fai upo e lua, fai upo e valu, le au soe, o le toi upu le nei, o mea uma ua moni, o mea uma ua tau le leia, o mea uma ua tonu, o mea uma ua mama, o mea uma ua matonga o fie, ma mea uma ua longo le lei, a fai fo o se tasi, se isi a mio le lei, po se tasi mea e vi ia outou manatu, ia lava mea awari o tō popole a o mea ia tātou te manatu ai na ua watu e Paulo le la foi ia le lisi na foi mai lo foi upe iwa o mea foi ua o ina ai o tō ma o tō talia ma o tō whaalongo I ai ma o tō wa ai mai ia te au ia o tō whaia ia lava mea ona ia te o tō lea o le atua ona o le manuia foi mai le foi upu e sfumartasi. Amen. Foi mai, o te le whai atu ono o le mativa, foi mai leo Paulo, ua o ina au ia toa file mulo uloto I mea ua ia te au. O le mea le, o le file mua Paulo, e le o se mea nas whawhanau mea Paulo o iese file mu no, na ia o ina, practice. O le mea na ia learn, ia po le mea na ia o ina na te whaia. Le fa matala Paulo ua o ina au ia toa file mulo uloto I mea wa ia te au. Ia whaatai ona o ina o le tangata whaatuatua au e te toe popole. Ia toa file mu practice. Whaatai o ka ika fo I kako uma ka kauma whai e tate toa ea. E o ina ta ita ia file mulo ta loto toa file mu. Aua le popole.
Amen. Whamaila ia, ua o i loa le mativa, ua o i loa fo i le mau oa, o i mea uma lava o te iai, ma mea uma e o ia te au, ua oa o ina ia u ia o ma ona, ma o fia ai, ia faulai mai mea, ma ia onge mea, o te mawhaia mea uma lava, i le wha malosi mai, o ke riso ia te au. Amen. Hallelujah. O te mawhaia mea oma, i le whaatasi mai, o ke riso ia te au. O le fili la, o le whaatuatua, o le popole. O le popole. Lea na mafua ina ngoto petelu. A whai o yaise popole ai to tonu o lou loto. E le yaise ta talo e ave e sealo popole. Nothing. Ta siale me ave e sealo popole o lea. It's a choice. O lau fili filinga. E te fili fili e te whaatuatua. E te fili fili fo e te fefe. O lau fili filinga la e whai. From now on, fili fili loa. Aua e te toe fefe. Aua e te toe popole. Yeah. Ai me Kevin e ke fefe la. Makua o le whanga o practicing ai au ia ngei meo lea. O le aur koe fefe, aur koe popole. Ka moe file mu. O le alawa le kele o mea. Ka ke moe file mu. Peia ka iko le pepe. Io, e sea, le file mu o le li. O le taimi lava e te popole ai. E tau mai ai i a te au pe. E tau atu ai. Lau e tau atu i le atua. O laua ese le mea whatever ai ai. You are looking at the situation rather than looking at God. I le upo le atua sea. O le taimi lava e te popole ai ia eiloa. Wa sui le mea na whatever ai ai. Lona winga so se taimi lava kau sa popole e manga kua lola ukala nga. Whamai Kevin. O ke pole lolongo ingo sui le mea over ai ai. Inga ko adjust love ai ai Yesu. Amen. Whamanuia le atua i lau sa valinga. Ma lau whaafonga sa moa. O le upu le nā, o le fili le nā o le a. O le whaatua o le popole. Tātou whailoha i le hastofi. I le alofa mleanga leo le atua. Le atua le mātou tamā. Mātou whaalongo i le upu ne fiafi. Ia whaafo i le vi inga ia te oi. Mea sili sili wa e whaia. Whaafetai wa e a oa ima whaatonu mai i mātou. I lau upu le neia fiafi whaamanuia i lau whanau mai lātou. Malawo whaalongolongo. I eileanga leo lau fio tatalo. I o lātou wa aia. Aua ne i tanga ina le fefe i o lātou loto. I o lātou filifili. I le whaatuatua. Wa ola ai o lātou tangata. Ono wa whaapeona ta ua mi o tonu. Hina i mātou i le whaatuatua. Ai le o le tino mai o mea whaamanuia la o fio tamā. Le mātou sāwalinga ono suafo o Yesu Keriso wa ole mawala awa tuwai nei. Amene ma amene. Hallelujah. Vi ia le tua tātou toi whailo ai. Sa moa i le alofa mleanga leo le tua. Ta i atu loutou soifua. Ia malo nei ola e se aso mua mua. Mo te minei, ia, manu te leina, ia, whaasausaugo tātou watunu, tātou toi whailo ai le aso tofi, ono Yesu, amene ma amene.